Apuntes sobre poesía popular y poesía negra en las Antillas. Un ensayo de Tomás Hernández Franco, poeta y ensayista dominicano. Andrés Siegfried ha escrito que América es un continente unido por la geografía y desunido por la historia. Ahora podemos ver que esa desunión histórica es 1000 veces más aparente que real y que América toda puede y debe cumplir su imperiosa finalidad de síntesis a la cual no se opone ninguna valedera razón. Como antillano, la frase de Siegfried debiera tener, pero no la tiene porque no creo en ella, una doble amargura para mí. Las Antillas no son la tierra firme. En este caso, según el decir citado, sería ya también la geografía la que vendría a mutilarnos el generoso ímpetu de sí sentirnos cosa de América, de sí sabernos cosa de su sangre y de su espíritu. Ningún americano ha podido hablar con más elevado amor de América, de nuestra América, que decía con su voz de pasión y profecía, como José Martí el cubano. Ninguno sintió más hondo la necesidad de redimir por la cultura a los pueblos de América como Eugenio María de Hostos, el puertorriqueño. Nadie vio más claro la urgencia de dar bases jurídicas a las incipientes nacionalidades americanas como aquel Gregorio Luperón dominicano, quien juntamente con el representante diplomático de El Salvador firma en París y en 1882 el primer tratado de arbitraje que celebra en América. Pensando para dominicanos y puertorriqueños, Martí les recordaba que había que hacer a pura luz del sol lo que por debajo del mar hace la cordillera de fuego andino. Martí sabía que no estamos separados de América ni siquiera geográficamente. Lo hubiera hecho temblar la santa ira quien le hubiera hablado de que históricamente ya no pertenecíamos a ella. Las Antillas no han tenido jamás un solo problema que en su esencia no haya sido antes o después problema de América. Quizás nos haya tocado alguna vez en suerte anticiparnos a la tragedia o al dolor, pero esa tragedia y ese dolor han repercutido luego en alguna forma en toda la estructura continental. Dentro del mismo torbellino que desata la catástrofe, empiezan a adquirir dramática validez las grandes voces que desde hace tanto tiempo venían reclamando a pecho hecho trizas un poco más de conocimiento de nosotros mismos, un poco más de amor. Quizás sea harto portentoso de mi parte imaginar que con estos apuntes pueda borrar una sola letra de la frase de Siegfried. Abordo un tema tan magnífico, de tan fastuosas proporciones, que su simple enunciado me parece ya como un ridículo alarde de buenas intenciones sin posible justificación. Otros, con
muchas más grandes capacidades lo han abordado antes sin poder agotarlo. Confieso que estoy avanzando tímidamente, pero con mucho amor por esas innumerables respetadas huellas. Y habré, sin embargo, cumplido mi objetivo si alguien esta noche descubre en el fondo de su alma, en eco de recuerdo o simpatía, la pequeña emoción olvidada que pueda revelarle que tenemos que ser muy iguales a pesar de la antillana peculiar fisonomía, para sentir de tal idéntica manera el dolor, el amor y la alegría, descubrir la presencia viva de ese eslabón perdido de la emoción que no por perdido era realidad menor y que hace tiempo había dado un matiz moral a la afirmación de Seyfried. Las Antillas. ¿Cuántos millones de indios desde Trinidad subiendo por la natural escala de las islas menores, pasando por Puerto Rico, Santo Domingo y Cuba, abarcando a Jamaica y Curazao? Nadie lo sabe. Mentía seguramente la iluminada fantasía de Colón cuando acicaló su hazaña para despertar intereses y visiones en la corte. Mentía seguramente la belicosa bondad del padre de las casas cuando contaba los millones de muertos de fatigas y malos tratos. Mentían también sus aviesos contradictores para achicar el crimen cierto, pero sí muy seguro que muchos hombres y mujeres y niños y muchas creencias y un principio claro de organización jerárquica, un uso ya antiguo de la emigración, de la invasión y de la guerra, canoas, flechas y dioses en el mar de las Antillas, y amor más que todo amor, aire, paisaje, ave, flor, sol, arroyo, inocencia y vida fácil invitaban a ello. ¿No habría música y poetas en las Antillas? En el terreno de las suposiciones históricas debe avanzarse muy cautelosamente, pero yo no afirmo nada nuevo cuando digo que no concibo pueblo que cante sin el previo impulso de la emoción poética, que no concibo que mantenga tradiciones orales que duran siglos sin hacer con ello un constante ejercicio poético, que no concibo pueblo que adore sus divinidades sin estar al propio tiempo transido de un sobrenatural temor o de una ultraterrena esperanza, ambas posiciones fundamentalmente poéticas, que no concibo pueblo que invente o copie sus instrumentos musicales para cantar y para bailar sin que esté haciendo ya poesía viva. Ha habido un empeño bien logrado en despojar al indio antillano de esa partícula de eternidad, como también por desarraigar a las Antillas de todo lo indio. Ahora cabe preguntar, ¿estaba el indio antillano tan prisionero en su insularidad que no pudiera tener noticia alguna de las formidables culturas continentales? ¿No venían a las Antillas las peores hordas invasoras desde las costas del norte de Sudamérica? Lo que hizo Atuey pasando en una canoa de Santo Domingo a Cuba para sublevar a los siboneyes contra los españoles no había sido hecho muchas veces antes. Es tanta la distancia que separa las costas de Yucatán
de las costas de Cuba y las de Cuba de las de la Florida no habían venido por ahí, no habían venido por ahí mismo los antillanos huyendo de los palaquinos y los túcalos de Norteamérica. 1492. España se hace España. Don Antonio de Nebrija, el mismo de la Biblia políglota de Alcalá, compone ese año la primera gramática de la lengua. Es el momento de las supremas afirmaciones de la nacionalidad. Después de una erupción de 7 siglos, el carácter del volcán español se rompe y es su lava la que inunda a América. En diciembre, Colón, el primer poeta español de las Antillas, a lo mejor el más grande, cree conversar largamente con Guacanagarí, cacique de Marién en Quisqueya, sobre las rutas para las tierras del Gran Khan. Imposible ha quedado para la historia el diálogo maravilloso y los poetas hemos perdido el más portentoso producto de la fantasía de los siglos. Gonzalo Fernández de Oviedo, en su estupenda Historia General y Natural de las Indias, dice: y a esta isla, la española, a lo que hemos podido entender, solo sus cantares, que ellos llaman areitos, es su libro y memorial que de gente en gente queda, de sus padres a los hijos y de los presentes a los venideros. Tenían estas gentes una buena y gentil manera de memorar las cosas pasadas y antiguas, y esto en sus cantares y bailes, que ellos llaman areitos, que es lo mismo que nosotros llamamos cantar bailando, el cual areito hacían de esta manera cuando querían hacer plantar, celebrando entre ellos alguna notable fiesta, o si ella por su pasatiempo, juntábanse muchos indios e indias, algunas veces los hombres solamente y otras las mujeres por sí. Y en las fiestas generales, así como por una victoria o vencimiento de los enemigos, o casándose el cacique o rey de la provincia, o por otro caso en que el placer fuese comúnmente de todos, para que los hombres y mujeres se mezclasen. Y por más entender su alegría y regocijo, tomábanse de las manos algunas veces, y también otras trabábanse brazos con brazo, ensartados o asidos, muchos en regle o corro a sí mismo, o en corro a sí mismo, y uno de ellos tomaba el oficio de guiar, otra fuese hombre o mujer, y aquel daba ciertos pasos adelante y atrás a manera de un contrapás muy ordenado, y lo mismo, y en el instante hacen todos, y así andan en torno, cantando en aquel tono alto o bajo que la guía entona, y como lo hace y dice, muy medida y concertada la cuenta de los pasos con los versos o palabras que cantan. Algunas veces en los cantos mezclan una a tambor, que es hecho en madera redondo, hueco, concavado y tan grueso como un hombre o más, o
o menos, como lo quieran hacer, y suena como los atambores sordos que hacen los negros, pero no le ponen cuero, sino unos agujeros y rayos que trascienden a lo hueco por do redomba de mala gracia. Y así, con aquel mal instrumento y sin él, en cantar cual es dicho, dicen sus memorias pasadas, y en estos cantares relatan la manera que murieron los caciques pasados y cuántos y cuáles fueron, y otras cosas que ellos quieren que no se olviden. El tambor que viera Fernández de Oviedo en la Española y del cual decía y repetía que era redondo y tan grueso como lo quisieran hacer, y por todas partes está cerrado, salvo por donde lo tañen, dando encima con un palo, como un atabal, que es sobre aquellas dos lenguas que quedan en medio del tronco. Era instrumento común en Santo Domingo, Cuba y Puerto Rico, y es el mismo instrumento musical que usaban los pipiles en tierras de Cuscatlán. Además de lo dicho por Fernández de Oviedo, el padre de las casas da noticias de otro instrumento musical cuando dice: los indios de esta isla, la Española, son inclinadísimos y acostumbrados a mucho bailar, y para hacer son que los ayuden a las voces y cantos que bailando cantan, y sones que hacen. Tenían unos cascabeles muy sutiles, hechos de madera, muy artificiosamente, con unas piedrecitas dentro que sonaban, pero poco y roncamente. Del mismo las casas es lo siguiente: la letra de sus cantos era referir cosas antiguas y otras niñerías, como tal pescadillo se tomó de esta manera y huyó, y otras semejantes. El historiador dominicano José Gabriel García, en su compendio de historia de Santo Domingo, siguiendo de cerca las investigaciones del barón Emil Nau en su Historia de Caciques de Haití, es más explícito. Formaban los indios las orquestas al son de cuya música danzaban con tambores que hacían de un madero delgado y hueco, forrándolo en uno de los extremos con un cuero bien estirado, con panderos que formaban con conchas de animales, con arpas que hacían valiéndose de una vara flexible que introducían, dándole la forma de un medio arco, en un güiro o calabazo vacío, y que encordaban con finas sogas de cabuya, con pífanos y flautas hechas de pedazos de caña brava, con maracas y grandes caracoles, de los cuales sacaban notas monótonas y desapacibles. Los mismos que a la música eran aficionados en alto grado a la poesía, de la que se valían para conservar en romances o poemas que pasaban sin variedad de generación en generación los episodios más brillantes de su historia, aunque prevalecían en la isla varios dialectos más o menos perfeccionados. El idioma principal que hablaban era el lucayo, común a todos los pueblos de las Antillas. Este idioma se distinguía de los otros dialectos que poseían en la sonoridad, riqueza, fluidez de sus términos radicales,
la sencillez del artificio de sus raíces y el fácil mecanismo de la formación de sus derivados. Despojado de la dureza de los acentos, consonantes y superabundantes de vocales unidas por lo común en diptongos y triptongos, la dulzura y cadencia de sus construcciones lo hacían no menos a propósito para la poesía, que lo era por la variedad de las conjugaciones de sus verbos y la facilidad con que sus nombres se declinaban. De estas largas citas quiero retener algunas cosas magníficas. El atambor que sonaba como el de los negros, aquellos cascabeles muy sofiles, la perfección y la extensión del idioma lucayo y la irrefutable ingenuidad de aquel pescadillo que se tomó y huyó. Casi tenemos la esencia del tambor antillano en las maracas y la bella seguridad de un intrascendente ejercicio poético, de poesía por hacer poesía. Sobre todo eso cae el torrente español, en la española, en las Antillas, con más crueldad que en cualquier otro, en cualquiera otra parte del resto de América. El español quería oro y lo quería pronto. Ciudades, conventos, minas, caminos, fortalezas, murallas, iglesias y todo pronto. En ninguna parte como aquí estuvo el español poseído de tan grande impaciencia. La paciencia india respondió de la única manera que podía hacerlo, muriéndose a millares. En su ruda labor catequizadora, no creo que el español condescendiera a utilizar los ritmos habituales del areíto como vehículo de palabras cristianas, tal como hiciera con menos prisa en el Perú, en Ecuador y en México. Pero tampoco creo que puedo evitar la supervivencia de esos ritmos. Pero tampoco creo que pudo evitar la supervivencia de esos ritmos. Como tampoco creo que pudo exterminar totalmente, como aseveran los manuales de historia, o la tremenda bondad del padre Las Casas, a toda la raza india que poblaba las grandes Antillas. El español, muy pronto, sin saberlo, iba a incorporar a la escena un nuevo factor de supervivencia para el indio y para el mismo en el trópico. Iba a atraer y trajo al negro, a la inocencia fatalista pasiva del indio. Se le agregaba la díscola sensualidad del africano. A la forzada mezcla de español y de indio sucede ahora la de negros e indios, la de españoles y negros, y esto en toda la gama de submezclas posibles. El español que domina queda arriba de la escala como índice obligatorio de sangre y de cultura, pero por debajo hasta arriba hay una infinidad de matices de almas que se parecen cada vez más al alma española, en la misma medida que ésta en las Antillas se hace parecida a aquella y caminos hacia la común confusión. Sumergido bajo el torrente español, sumergido bajo la catarata negra, el indio se esfumina, se borra, pero no puede haber muerto de la manera tan total, tan absoluta, tan repentina, tan ilógica, tan sorprendente, como se asegura con tan unánime convicción. El mulato de las grandes Antillas, el mulato actual, tan superiormente distinto de todo lo que en otras partes
es producto seguro de blanco y de negro, conclusión de toda otra posibilidad racial, es la mejor prueba. Viajando por tierras de Centroamérica, especialmente por tierras y caminos de América, especialmente por tierras y caminos de El Salvador, donde el mestizaje ha sido casi exclusivamente producto de español y de indio, me he asombrado de comprobar profusamente la existencia de innumerables rasgos comunes con las clases campesinas antillanas, rasgos comunes que muchas veces van más allá de lo visible y de lo físico para entroncarse en posiciones psicológicas idénticas. Compruebo el hecho cierto y agrego, he considerado al negro como el más vital, el más fundamental vehículo de supervivencia del indio en las Antillas y al mismo tiempo y en la misma zona como el más vital, fundamental vehículo de supervivencia para el español. De todos ellos ha surgido el mulato con una ilimitada escala de gradación de pigmento, superiorísimo a cualquiera de los tres en el marco de sus islas, especialmente adaptado a su clima, especialmente adaptado a su lucha, especialmente adaptado a su vida. No creo que el proceso de formación del mulato, que opera con igualdad de ritmo en todas las grandes Antillas a la vez. En Santo Domingo, la historia puede acelerar el ritmo retenido en Cuba y Puerto Rico por prejuicios raciales que fomentaba la colonia tardía en extinguirse. La presencia de un enorme núcleo de negro en Haití, mano a mano con la República Dominicana, no la utilizo ahora como refuerzo de mi creencia. Con o sin Haití, el negro repletaba las Antillas y en su pleamar arrastraba consigo todo lo suyo y todo lo que encontró en su camino. Ahora bien, el mulato antillano, producto en proporciones distintas de la inercia india, del deseo hispano y del furor negro, no guarda nada en su alma de los factores que así lo hicieron posible y diferente. El negro en las Antillas no ha cambiado de clima, casi no ha cambiado de paisaje. Si acaso ha habido algún cambio para él, este debió haber sido como la demostración palpable de que existía un mundo como el que soñaron en las noches de la Guinea y del Dahomey. Por eso, el negro antillano no se produce nunca con el vencimiento espolvoreado de Biblia protestante que trasciende de los spirituals del negro de los Estados Unidos, donde siempre hubo en el aire un Scottsboro posible. El negro antillano nunca dio motivos para una cabaña del tío Tom. Fue esclavo, pero rebelde siempre. Las murallas de la primera ciudad de América, Santo Domingo, no solo se estremecía por corsarios y piratas, estuvieron desde que comienza la esclavitud temblando por la posible cercanía de negros cimarrones. En 1522 fue la primera sublevación negra, 9 años antes de que Enriquillo, el cacique indio, se rindiera en las montañas del Bauruco, después de largas victorias y resistencias contra los españoles por gestiones directas
del rey de España, con más de 4.000 de sus compatriotas. El negro se siente en su casa, da todo lo que tiene, pero se posesiona de todo lo que necesita. Ha traído su mundo de ritmos, de supersticiones y de sueños, pero saquea la mitología cristiana en beneficio de sus propios ritos. El vudú haitiano tiene casi todos los santos del calendario cristiano y lo mismo el ñáñigo cubano. ¿Qué le quitó al indio, que tenía una mitología mucho más accesible y un fetichismo mucho más ingenuo? Poco se han preocupado por averiguarlo. Mantiene su vigencia en El Salvador una leyenda india, la del fantasma femenino que se aparece al viajero en el paso de los ríos, en las fuentes y en los lagos. La ciguanaba, la misma leyenda que tenemos los dominicanos en nuestras tierras del Cibao, la ciguapa, y es casi el mismo nombre. La recogió entre nosotros el español o el negro del indio. Y de las otras leyendas, de las otras supersticiones indias de América que existen vivas y perduran en tierras antillanas, ¿quién dirá la clave? Y el negro, gran maestro del ritmo, gran conquistador de ritmos, que saquea todo lo español puesto a su alcance, no hará lo mismo con el ritmo indio, que ya se parecía al suyo y que se le ofrecía más fácil, más a la mano. El doctor Eduardo Sánchez Fuentes piensa que es indudable que las indias mancebas de los españoles arrullaron a los pequeños hijos con sus sencillos cantos, pero se detiene al borde mismo de su afirmación, sin agregar otra cosa, sin descubrir que con el simple enunciado de ese hecho irrefutable estaba ya en el camino ancho para el descubrimiento de mayores verdades. Un inmenso surtidor de música brota de las Antillas. Los entendidos la clasificarán dentro de los rígidos moldes preconocidos. Contarán el número y el orden de sus compases. Buscarán por los ignotos caminos de su filiación los orígenes remotos. Pero la música está ahí viva y diferente y en una ruta para la eternidad. El zapateo, la guajira, el punto, la conga, la rumba, el tango congo, la comparsa, la contradanza, la danza, el danzón, el bolero, el son, la criolla, la guaracha, el pregón, la canción, la mangulina, la tumba, el merengue, el gallumba, la tuna, la mediatuna, el carabiné, el guarapo, el galerón, los seis, la plena. Todo eso común ya a todas las Antillas, trasegado de una tierra a otra, como fuera el célebre son cubano llevado desde Santo Domingo por las negras libres Teodora y Micaela Guinés, allá por el 1590, y todo natural a la colectiva conmoción antillana. Pero hay algo que desde el mismo momento inicial del conflicto de razas venció y se impuso el idioma. No en balde había España en el mismo año del descubrimiento asegurado su idioma con la gramática de Nebrija.
Este dominio del idioma, no obstante el hecho haitiano, es definitivo y no es en vano que las Antillas, con Universidad de Santo Tomás de Aquino en Santo Domingo, 1538, conquistan primacías y supremacías culturales. En la debilidad de España, la que trae el francés, y con él se da el caso insólito del éxito del más grande acodo de pueblo que registra la historia, Haití. Es la misma debilidad la que trae al inglés establecido en Jamaica al ir huyendo de una derrota en costas dominicanas. Si la música queda libre de ir buscando sus propios caminos, el pueblo se expresa en español, piensa en español, aunque ya no puede sentir como español. Si las Antillas han sido desde siempre un pueblo que baila, desde siempre ha sido el español, un pueblo que canta. El mulato, como el indio, es también una raza que, para repetir el decir de Fernández de Oviedo, baila cantando. El torrente español sobre las Antillas fue, y esto hay que tenerlo muy en cuenta, también un formidable torrente de canciones. De ahí viene casi toda nuestra poesía popular, la copla, la tonada, la décima, la nana, los juegos, las adivinanzas, readaptada al paisaje y asimilada toda entera. No es especialmente brillante lo que habremos innovado en esa materia, pero tampoco hacía gran falta innovar porque España nos regaló un cantar para cada ocasión. Lo dice bien claro el anónimo español. Tengo mi cuerpo de coplas que parece un avispero. Se empujan unas a otras por ver cuál sale primero. Flérida Nolasco, en su libro La música en Santo Domingo y otros ensayos, trae el siguiente interesante dato. En 1597 remiten de Sevilla con destino a Santo Domingo una considerable carga de libros y de música, música sagrada y música profana. Pedro Alcocer, vecino de Sevilla, que trae cargados en la nao nombrada Saf. Josefe de Buenaventura, mestre Hierónimo de Zamora, que va allá, Isla Española, los libros abajo declarados para dar y entregar a la ciudad y puerto de Santo Domingo a Marco Antonio Sabio, y en su ausencia a Baltasar Sepúlveda, en vallas 9 y una caxa grande. En la nómina de los libros, continúa Flérida de Nolasco, se hace mención de obras de capilla y de 4 resmas de coplas. 4 resmas, dice, era igual a 2000 pliegos. En esos 2 pliegos de coplas, sin contar más, cabían ya casi toda la poesía popular de las Antillas y casi toda la poesía popular de América. ¿Qué ha quedado de esa poesía en las Antillas? Todo, como todo ha quedado en el resto de América. Si buscamos entre los romances populares y vulgares de Chile, recopilados por don Julio Vicuña y Cifuentes, o entre los romances sacados de la Araucana de don José Toribio Medina, empezaremos a darnos cuenta de que es vieja la confusión en saber qué fue lo que nos vino de España o qué fue lo que nació aquí. En las Antillas estamos
más tranquilos a ese respecto. El peso de aquellos 2000 pliegos de coplas no se olvida tan fácilmente. El niño antillano, con la flexibilidad de su alma mulata, no ha sentido la necesidad de hurgar demasiado en el misterio de sus cantos ancestrales. Mañana es domingo de vara y pendón, se casa la reina con Juan Barrigón. ¿Quién es la madrina? Doña Catalina. Señora Santa Ana, ¿por qué llora el niño por una manzana que se le ha perdido? Las cortinas del palacio son de terciopelo azul y entre cortes y cortinas se pasea el andaluz. Don Juan de la Casa Blanca, ¿qué manda el señor? ¿Cuántos panes hay en el horno? 25 y un quemao. Doñana no está aquí, Doñana está en su vergel, abriendo la rosa y cerrando el clavel. Estaba la Margarita sentada a la orilla del mar, y vino la tintorera y la quiso devorar. Mambrú se fue a la guerra, qué dolor, qué pena. Mambrú se fue a la guerra y no sé cuándo vendrá. Todos ellos que hablan de cosas que están lejos de ser corrientes en su vida, pero quizá por eso mismo satisfacen la infantil ansia de aventura, de sueño, de imposible y de poesía. La madre o el padre saben que son cosas de los tiempos de España y sonríen, mientras en la clara noche antillana sube hasta el cielo el puro canto de los niños, el turbio son del bongó y negro, y la ciguapa india lava en un arroyo sus largas trenzas negras. Subyugado por este aspecto de la cuestión, la confusión existente, quiero referirme al cancionero de Antioquía, del colombiano Antonio José Restrepo, uno de los más profusos ensayos de recopilación realizados en América. Centenares de los versos que trae eran corrientes en España antes del descubrimiento, son corrientes desde entonces en las Antillas y circulan por toda América con o sin variantes. En Antioquía, el amor de las mujeres es como el gallinazo que encomiéndose la carne, al hueso no le hace caso. En España y en toda América, el amor de las mujeres es como el de las gallinas. Cuando falta el gallo viejo, cualquier pollo se le arrima. El amor de las mujeres es lo mismo que la albahaca, que más ligero retoña cuanto más hojas se arranca. El amor de las mujeres lo comparo al alacrán. Cuando ven al hombre pobre, alzan la cola y se van. Las mujeres son como las naranjas, unas salen dulces y otras salen agrias. Las mujeres son como las avispas, si las sueltas vuelan, si la aprietan pican. Considera Restrepo que esta copla es antioqueña. Ahora que estoy alegre y no siento la pobreza, alzo las manos al cielo y me rasco la cabeza. Ernesto Morales trae esta versión argentina. Ya no tengo más remedio para la pobreza que alzar los ojos al cielo y rascarme la cabeza. Flérida de Nolasco da esta versión corriente en las Antillas, pero española. Cuando un pobre se enamora y un rico se le atraviesa, sale el pobre por la puerta rascándose la cabeza. Restrepo considera antioqueña la siguiente: eres chiquita y bonita, eres como yo te quiero, me pareces hechecita de manos de buen platero. Flérida de Nolasco trae la misma
con ligerísima variante. Eres chiquilla y bonita, eres como yo te quiero, y pareces hechecita de manos de buen platero. Pero hay otras variantes en España y en América. Eres chiquita y bonita, eres como yo te quiero, pareces campanillita hecha a manos de un platero. Delgadita de cintura como junco marinero, si eres alta, ni eres alta ni eres baja, eres como yo te quiero. Me parece inútil seguir citando ejemplos. Considero mejor citar las palabras siguientes de Menéndez Pelayo. La poesía popular española, con ser la más castiza que existe, es al mismo tiempo lo más universal y no se puede estudiar a fondo en la región determinada sin que este estudio difunda nueva luz sobre toda la poesía de la raza y aún sobre toda la poesía del género humano. En un libro rebosante de ternura de Humberto Díaz Casanueva, selección de poemas para niños, encuentro todavía muchas cosas que me sirven. Díaz Casanueva copia muchas de las nanas que reproducen en su libro de Vicuña y Cifuentes ya citado. A la rurrupata que parió la gata, 5 burriquitos y una garrapata. En días pasados, en una conferencia en la Escuela Normal de Maestras de San Salvador, el padre don Luis Nieto aconsejaba a las madres salvadoreñas no abandonar sus antiguos cantos de cuna y entre otros, todos españoles, les recordaba: arrurrú niñito, ya nació la gata, 5 burriquitos y una garrapata. Díaz Casanueva cita como corriente en Chile: duérmete niñito, duérmete por Dios, por los capachitos de San Juan de Dios. La misma en San Salvador: dormite mi niño, ¿qué tengo que hacer? Lava tus mantillas, sentarme a coser. En las Antillas: duérmete mi niño, duérmete por Dios, si tú no te duermes, ¿cómo me haré yo? Duérmete mi niño, duérmete ya, que vendrá el coco y te comerá. Cantan los niños en Chile: arroz con leche, me quiero casar con una niñita de Portugal. Con esta sí, con esta no, con esta sí, que me caso yo. En El Salvador: papá, mamá, me quiero casar con una muchacha que sepa bailar. Cásate conmigo, que yo te daré zapatos y medias color de café. En las Antillas: arroz con leche se quiere casar con una viudita de la capital. Que sepa coser, que sepa bordar, que sepa poner la aguja en su lugar. Común a casi toda la América: este niñito pidió un huevito, este lo puso a asar, este lo echó la sal, este lo sazonó y este se lo comió. Al Martín Fierro, el formidable poema argentino, le revientan también por todas partes los cantares españoles, los proverbios, las leyendas. En el torrente español, que en todas partes tuvo igual ímpetu. Emilio Rodríguez de Morici, en su libro La poesía popular dominicana, se asombra de haber oído en las más abruptas serranías de nuestra patria el siguiente cantar: nació de garza en la espuma del más cristalino charco, para subir a lo alto hizo remo de sus plumas. Se refiere de todo esto que yo pretenda negar la existencia de una poesía
popular auténticamente antillana, no. Esa poesía está ahí, demasiado viva, demasiado activa, casi demasiado sobreabundante para soñar siquiera ponerla en duda. Pero ante todo, ¿qué cosa es poesía popular? Esa síntesis de todas las poesías, al decir de Becker, es popular todo lo que adquiere popularidad. No me satisface completamente la afirmación de Menéndez Pidal cuando asegura que si una poesía tiene méritos especiales para agradar a todo en general, para ser repetida mucho y perdurar en el gusto público bastante tiempo, es ya obra popular. Eso parece querer sugerir que una trayectoria artificial de la poesía de afuera hacia adentro del alma de las masas. Si fuera exactamente así, gran parte de la poesía más ramplona de América fuera ya poesía popular, y la poesía verdadera se distingue propiamente por eso, por su ausencia de ramplonería, por su captación ingenua, simplista, si se quiere, de belleza, pero captación segura y rápida. Una décima, una cuarteta, una versa solo pueden despertar tantos ecos en el alma del pueblo, ecos de recuerdo, ecos de alegría, ecos de pena, como jamás lo soñará la ambición del autor, o como jamás los despertaron en el alma de ese mismo autor. El pueblo sabe lo que es suyo, lo que se identifica con su alma, lo que ya estaba allí. Puede ser que camine por ahí repitiendo cosas repelentes a veces, pero él sabe que esa no es su poesía, que ni siquiera es la poesía, y en la primera ocasión se desprende de lo falso, lo deja caer, lo olvida. Como al niño lo salva siempre su intuición. Al niño pueden imponerle en la escuela toda esa atentatoria poesía que a su intención se está patrióticamente elaborando a toda hora, y el niño la aprende y la repite en la escuela. Pero cuando las clases terminan, cuando ya el niño otra vez libre, volverá siempre a la maravilla de su estaba la pájara pinta sentada en el verde limón, con la pata coge la rama y con el pico coge la flor. Algo que demuestra el instinto seguro del pueblo es el dato siguiente, de muy fácil comprobación, aportado por Flérida Nolasco. En las Antillas ha sido y es frecuente que se adapten las palabras de una poesía popular a ritmos musicales de los grandes maestros, así como también hay muchos versos de Becker, de Zorrilla, del Marqués de Santillana, hasta de Goethe y de muchos poetas contemporáneos acoplados a simples aires populares. En las Antillas, tierras donde vientos y oleajes de pasiones han formado tantas tempestades, donde tres razas chocaron tan violentamente, donde ha sido tan grande la fuerza del odio y del amor, donde el pueblo ha sido tantas veces arrastrado al sufrimiento, a la miseria, a la guerra, donde se fundieron tantas almas, tantos cantos, tantos ritmos, tenía que florecer, hija de su circunstancia, de su paisaje, una profusa pero honda, entrañable poesía popular. Para el pueblo antillano, la historia repercute siempre en cantares. Así, en mi país,
frente a las vicisitudes históricas surgió esta cuarteta. Ayer español nací, a la tarde etíope fui. Hoy dicen que soy francés, yo sé que así en mi país, frente a las vicisitudes históricas, surgió esta cuarteta. Ayer español nací, a la tarde etíope fui. Hoy dicen que soy francés, no sé qué será de mí. Pero ha sido precisamente por el canto por donde esa poesía ha buscado su más seguro camino de expresión. La pulpa del cancionero antillano, sus tres inmortales dimensiones de belleza, no caben ya en un simple recuento, ni yo intentaría tan ínclito esfuerzo. Están ahí los cantos antillanos, hace tiempo que desbordaron las orillas del mar Caribe, circunvalaron ya todas las tierras, inundan todas las almas, son la pura esencia de la poesía popular antillana. Poetas populares de los que no llevaron su expresión al canto, pero que fueron ellos mismos verdaderas cajas de resonancia de los sentimientos populares, han florecido con magnífica abundancia en nuestras tierras, desde el sutil improvisador a la porfía, el repentista cáustico y mordaz, el decimero audaz y melancólico, hasta los enormes poetas que fueron pueblo ellos mismos, porque en ellos el pueblo encontró siempre la fórmula exacta que reclamaban sus necesidades y su espíritu. Volúmenes que se han dedicado a esa producción con erudita cautela en mi país, la República Dominicana. Emilio Rodríguez de Morici ha dado a la publicidad el primer tomo de su ya citado libro, Poesía Popular Dominicana. Formidable tarea la suya para desglosar lo auténtico de lo que no lo es. Para alzar el velo sobre la poesía popular antillana, escojo deliberadamente dos gloriosos nombres de mi país, Mesomónica y Juan Antonio Alix. Cada uno de ellos llena su época. El primero, copiado, desfigurado, readaptado, deshumanizado, reencarnado, pertenece ya a la tradición americana. El segundo, dominicanísimo, popularísimo, plebeyísimo, pertenece ya íntegro a nuestro folclore. Mesomónica, negro, florece en la ciudad de Santo Domingo. Mesomónica, negro, florece en la ciudad de Santo Domingo de Guzmán en el siglo XVIII. Se trata de un negrito de carne y hueso, zapatero de oficio, analfabeto, asiduo asistente, sin embargo, de las cátedras de la Universidad de Santo Tomás de Aquino, muy amigo de curas, de arzobispos y doctores. Nadie lo ha inventado. El minucioso y respetable investigador Fray Cipriano de Utrera encuentra en el archivo de nuestra Catedral Primada de Indias el acta de su matrimonio. Todos los personajes que figuran en sus versos son personajes de carne y hueso, familiares de la historia dominicana. Rodríguez de Morici le encuentra parecido con aquel Antón de Montoro, el ropero de Córdoba, sastre judío, considerado rey del donaire en el siglo XV. Asegura además que puede comparársele a los bardos chilenos López y Mujica y al peruano Caviedes.
Mesomónica está casi olvidado en Santo Domingo. En la ciudad Trujillo actual, su poesía es apenas recuerdo vago de ancianos o preocupación de eruditos, pero muchas de sus más brillantes salidas pertenecen ya al folclore de América, con paternidad más o menos inventada en cada caso. Un día por casualidad de tomar las cosas hube y sin saber cómo me anduve por la ciudad, pero pero en tal conformidad que yo no sé cómo andaba, que aunque la tierra pisaba, yo me pensaba tal vez que iba dando al paspiés por los balances que daba. No parece que el maestro Mónica nadara en la abundancia, a pesar de sus tantas y altas amistades. Con mucha frecuencia hacen alusión a su miseria y a su condición humilde. Aristóteles decía, filósofo muy profundo, que en la redondez del mundo no existe cosa vacía. Miente su filosofía, según lo que a mí me pasa. El que no sentara tal baza y lo contrario dijera, si hoy al mediodía viera las cazuelas de mi casa. De una muchacha que un día comete la audacia de pedirle 7 pesos, se defiende el maestro en 14 décimas. Entresaco algunas como muestra de su ingenio de fácil versificador. Una muchacha trigueña de alto porte y altivez, que entre las trigueñas es la archípoda pedigüeña, que en pedir tanto se empeña, al rico y al miserable, al rígido y al afable. Con un mismo pedir mide, todo lo que es dable pide, y aún pide lo que no es dable. Esta un recado me envió pidiéndome 7 pesos, quien nunca vio tal exceso, ni tanto pedir oyó. 7 pesos no los vio ninguno de mi linaje, fuera del honor ultraje. Si yo 7 pesos diera, fuera un hombre vil y fuera el pródigo más salvaje. 7 pesos no son más que el número de sagrados sacramentos destinados a darnos eterna paz. 7 pesos, tas con tas, son en números iguales los pecados capitales, y 7 son, oh qué espanto, de Dios Espíritu Santo, los dones espirituales. El 7 es la malilla, número de gran valor. Y en la pichincha el mayor número al 7 se humilla. Sin 7 no se hace villa. Octava ni uno ni ciento, ni millares, oh portento del 7, que una mujer pida 7, puede haber un mayor atrevimiento. 14 décimas pudo hoy mi musa discurrir, para que al 7 pedir 2 7 sirva de escudo. Que me defienda, no dudo, contra el poder que arremete, que victoria me promete la musa en esta ocasión, pues las tales 7 son, no 7, sino re 7.
Es del maestro Mónica esta sátira de gran celebridad y que aparece inserta en el Museo Epigramático, colección de epigramas, décimas y sonetos selectos, publicada en Madrid en el siglo pasado. Si el lego que sirve fiel al padre Soto tuviera otro lego y este fuera mucho más lego que aquel, y escribiera en un papel de estraza manchado y roto, de toda ciencia remoto, un sermón, este sermón, sería sin comparación mejor que el del padre Soto. Su abundante producción, su desenfado notable, su peculiar gusto por las cuestiones sagradas y hasta cierto ribete de pedantería y erudición que le viene de su trato con gentes de universidad y de iglesia, su picaresca toda que se le acrecenta acaso por su posición de hombre un poco al margen de la sociedad en que vive, dan a este poeta de nuestro siglo XVIII un inconfundible valor como índice cierto de la modalidad de su época y de la sociedad por la cual pasa, modesto y muchas veces insultado, lleno de talento y de risa. Juan Antonio Alix es el más grande de nuestros poetas populares, uno de los más grandes de América, en su género un representativo perfecto del alma popular dominicana. Su vida es la realización plena de un hombre de su época, soldado, camorrista, embrollador, procaz, pícaro. Pertenece a una distinguida familia y es blanco, pero nadie como él, ni antes ni después, ha sido tan pueblo como él. Y cuando yo digo pueblo, lo hago a sabiendas de todo lo ingrato que a veces puede encerrar esa palabra. Humorista notable, hombre sin convicciones, las tenía todas. Su desenfado puede llegar y llega casi a todas las veces a la más cruda pornografía, y si en ella no se queda es porque lo salva a tiempo su talento y su divina intuición. Vive de sus versos, pero no de la mendicidad poética tan corriente en el trópico. Al mercado iba con su cabeza siempre llena de versos para todas las ocasiones. Campesinos y hasta políticos compraban sus mejores argumentos, rimados de aquella mina inagotable. Juan Antonio Alix regresaba a su casa con dinero siempre. Su artículo, su industria, su comercio era su venta, era un puesto más en el mercado del pueblo. Pero maravilloso mercado aquel donde un poeta tenía tienda abierta con todo un pueblo por clientela. Su producción ocuparía muchos volúmenes, de los cuales solo uno hay publicado, y publicado con un espíritu de selección pedestre. A ella y al poeta se le ha dedicado un apasionado estudio. Joaquín Balaguer, en su libro Azul en los charcos. Notables estudios también sobre el mismo tema han sido escritos por José Ramón López, Rafael Vidal y Emilio Rodríguez de Morici. El poeta murió en 1917 después de haber vivido 74 años. Durante esta larga vida consagrada al incesante afán de cantar, no ocurrió con solo
No ocurrió un solo suceso en la vida dominicana que no fuera reseñado por él con burla leve o sarcasmo tremendo. En sus décimas que brotaron inconteniblemente durante todo el tiempo. Su burla a veces puede adquirir acento desgarrador y estatura profética. Así, cuando los importados acordeones llegan a poner en fuga y a relegar al olvido nuestros cuatro triples, Juan Antonio Alix finge bendecir a la firma comercial que los trajo. Que Dios bendiga a Beltrán y también a Bernabé, porque nos han traído con qué ponernos más haragán. Para llorar un poco más lejos en lengua de inigualada ternura, con el léxico elemental de nuestros campesinos, la victoria del tan frecuente esnovismo. Los cuatro y los triplicitos, galanos como ecofietas, ya nunca irán a fiestas en funda de retacito. Se definía a sí mismo de la siguiente manera: como Alix Antonio Juan gana la vida cantando, en nada se anda fijando para conseguir el pan. Lo más que decir podrán es que ayer cantó a un tirano y hoy le canta al ciudadano Jiménez, noble caudillo, patriota, probo y sencillo, pres del pueblo quisqueyano. Yo le canto al Padre eterno, le canto a Dios y a sus santos, y a los demonios y a cuantos habitan en el infierno. De su producción, lo que yo quisiera citar aquí, lo que llenó de regocijo durante tantos años a su pueblo y lo llena todavía, se refiere a hechos tan particularmente nuestros que perdería forzosamente su interés y su gracia. Otra gran parte está escrita en el lenguaje exclusivo del campesino de nuestras tierras del Cibao, y su pronunciación tan especial la haría difícilmente comprensible. Muchas de sus mejores décimas, las escritas para burlarse de los haitianos, están escritas en forma bilingüe, utilizando una bárbara terminología, mitad criolla dominicana, mitad patuás haitiano. He aquí, sin embargo, de la manera como contrata un tema bastante universal. Dice don Martín Garata, personaje de alto rango, que le gusta mucho el mango, pero por ser una fruta grata, pero treparse en la mata y verse en los cogollitos, en apuros infinitos, como eso es tan peligroso, él encuentra más sabroso coger los mangos bajitos. Don Martín dice también que le gusta la castaña, pero cuando mano extraña la saca de la sartén. Por eso la suerte ingrata de la patria no mejora, porque muchos son ahora como don Martín Garata, que quieren meterse en plata ganando cuartos mansitos y empuñan buenos empleos que son todos sus deseos, coger los mangos bajitos. Un problema antillano. La ascendencia negra le sugiere este comentario. Como hoy la preocupación a más de una gente abruma, emplearé mi débil pluma para darles una lección, pues esto es una nación, ni buen resultado deja. Eso era en la España vieja, según desde niño escucho,
pero aquí abunda mucho el negro tras de la oreja. El blanco aquí tuvo abuela, tan prieta como el carbón. Nunca de ella hace mención, aunque le peguen candela. De la parienta fulana, el pelo siempre se mienta, pero nunca la pimienta de la tía doña Zutana. Por ser muy blanca se afana y del negro hasta se aleja, nublando siempre la ceja cuando aquel a hablarle viene y porque se cree que tiene el negro tras de la oreja. Ahora la gente dice, llama a esos preocupados los bizcochuelos lustrados con melao de alambique. Y por Dios que causa pique creer que hay tanta coneja que por cándida ha olvidado que aquí no hay persona vieja que no tenga remachado el negro tras de la oreja. Pero por muy debajo de esa poesía socarrona, popular, populachera, en la cual el pueblo encuentra todo lo que hace falta para su gusto innato de la crítica y de la burla, por el más profundo subsuelo del alma del pueblo antillano, por regiones que él muchas veces ignora, reta otra poesía de oscuro sentido, hermética y raras veces confesada abiertamente, enigmática y cerrada, cabalística y confusa, como onda de ritmos sordos, preñada de misterio, poesía de la noche, pero de la hosca noche que oscurece el bongó, que tiembla en el miedo sin fin de las supersticiones, de la noche caliente y húmeda, donde el sapo y el grillo escuchan el silbido de la culebra, mientras el clave deja oír su agria voz incansable de madera seca. ¿Qué animales son esos? Zámbara, culebra. Amo yo la mata, zámbara, culebra. Le mira su diente, zámbara, culebra. El que mira sus ojos, zámbara, culebra. La culebra ya murió, calabazó, so. ¿Y quién fue que la mató? Calabazó, so. En la negra flor de ritmo bárbaro que emana del rito. Es el vudú haitiano, el ñáñigo cubano. Son papá legba, ogún bandagrí, wangol, dambala quedó, allida quedó, son yemayá, babuyú, ayé, Obalá, Changó, todos juntos en el cielo aborigen de Loncuó, en el Furey con santos cristianos y semis caribes. La culebra negra es ella la que silba en la noche, la que pone húmedos ruidos de pavor en la viva inquietud de las selvas, síntesis y símbolo de alguna remota ciencia, sumo de la vida, del miedo y de la muerte. Estará presente siempre, innombrable, maldecida como en el paraíso, pero nunca olvidada para ella. Destila ponzoña el alacrán y crece en la tierra enemiga la raíz del veneno. Por ella el zombi haitiano pasea por campos y caminos su sudor mojado de tumba fresca. Por ella tiembla la boquita morada del niño negro con el fondo sofocante de las chozas. Mamita,
yen, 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 que me come la culebra. Mentira, mi negra, yen, yen, yen. Son juegos de mi tierra, yen, yen, yen. Tierra de amor, del ritmo, del miedo y de la muerte. Suda el hombre blanco sin acabar de comprender por qué está ahí. Lo ahoga la sospecha tremenda de su fatal desintegración. Lo sofoca el sentido de la impotencia contra algo invisible que escapa a su rabia, a su audacia, a su convicción de dominador. Suda y tiembla. Islas, islas. Suda el negro y ríe. Los alicios vendrán a secarle la piel y borrar de sus espaldas poco a poco las huellas del hierro colonial. El río lentamente irá lamiendo sus bolsillos hinchados todavía por los grillos rotos hace tiempo. El negro ríe. En los horizontes de los cañaverales danzan látigos crueles y palabras amargas. El mulato ni suda, ni tiembla, ni ríe. El mulato piensa. Ya vi a Sabás, el negro sin veneno, pedir su pan de puerta en puerta. ¿Por qué sabrás, Sabá, mano abierta? Este Sabás es un negro bueno. Hasta aquí este ensayo que terminaremos con las próximas páginas más adelante.